Shalom, selamat pagi, salam damai dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus. Kepada semua jemaat, apa kabar? Saya percaya Tuhan Yesus sentiasa bersama-sama dengan kita. Pagi ini saudara yang dikasih dalam nama Yesus, ada hujan renyai-renyai di sini. Saya percaya hujan kali ini membawa berkat. Pastinya membawakan damai sejahtera dan sukacita. Tapi jangan risau, tanpa hujan pun Yesus tetap membawa berkat bagi kita. Haleluya. Saudara yang dikasih dalam nama Yesus, manusia selalu dipenuhi dengan masalah, cabaran, dugaan, kesedihan, kepayahan, dan berbagai lagi yang perlu dihadapi oleh manusia. Saudaraku yang dikasih dalam nama Yesus, tetapi kita jangan pernah kalah, jangan pernah kita putus asa karena perkara-perkara yang menghambat kita setiap hari ini. Karena yang pasti bagi kita ada satu janji daripada Tuhan Yesus Kristus, selama-lamanya akan bersama-sama dengan kita. Di dalam Matius pasal yang ke-28 ayat 16 sampai ayat 20, selalunya kita hanya melihat ini sebagai satu perintah. Satu perintah untuk semua orang Kristen untuk memberitakan Injil, untuk membaptis murid-murid yang menerima Tuhan Yesus Kristus sebagai Tuhan dan Juru Selamat. Tetapi sangat sedikit sebenarnya yang menyadari bahwa sebenarnya ini juga adalah satu janji yang pasti bagi Tuhan kita Yesus Kristus. Di dalam ayat ke-20b, Yesus berjanji, ini janji Tuhan Yesus yang akan kekal selama-lamanya. Yesus berjanji, ketahuilah, aku menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman. Saudara yang dikasih dalam nama Yesus, penyertaan Yesus bukan sekadar menyertai berjalan-jalan, tetapi penyertaan Yesus adalah Dia turut memahami apa di dalam hatimu. Dia turut memahami, Dia turut mengerti segala kesusahan dan cabaran hidupmu. Dia turut juga akan membantumu di dalam penyelesaian di dalam setiap persoalan hidup kita. Allah mengerti, Allah peduli apa yang kita alami pada saat ini. Saudara yang dikasih dalam nama Yesus, untuk kita dapat merasai, dapat menikmati bantuan daripada Tuhan Yesus Kristus, kita perlu untuk menyerahkan hidup kita sepenuhnya kepada Tuhan Yesus. Dalam pada kita berusaha setiap hari, tetapi kita perlu untuk mengandalkan 100% kepada Tuhan Yesus Kristus. Kemudian Tuhan akan menggenapi janjinya. Janji Tuhan berkata sebentar tadi, Dia akan bersama dengan kita, berserta dengan kita, Dia akan menyertai kita sampai selama-lamanya. Penyertaan Tuhan bukan sekadar untuk menyelesaikan masalah, tetapi penyertaan Tuhan juga termasuklah untuk melindungi kita daripada segala jenis yang tidak baik. Penyertaan Tuhan juga adalah untuk selalu menguatkan kita, memberikan kita motivasi dan pengharapan. Itulah penyertaan Tuhan. Saudara yang dikasih dalam nama Yesus, seperti yang saya pernah katakan sebelum ini, nafas kita ini pun sebenarnya adalah satu mukjizat. Nafas kita setiap saat ini pun adalah satu berkat luar biasa daripada Tuhan Yesus Kristus. Bayangkan saja kalau nafas ini, nafas yang kita sentiasa hirup ini, setiap saat kita tarik nafas, ini dibayar. Bayangkan saja, kalaulah setiap nafas ini berharga RM1. Mampukah kita membayar begitu mahal sekali nafas ini? Itu kalau RM1. Tetapi nafas itu yang diberikan oleh Tuhan tidak ternilai harganya. Sehingga sebenarnya penyertaan Tuhan melalui nafas kita itu satu yang luar biasa. Karena kita sebenarnya tidak layak untuk menerima kebaikan Tuhan ini.
Tetapi oleh kerana Allah telah berjanji melalui Yesus Kristus bahwa Dia akan tetap menyertai kita selama-lamanya. Haleluya, puji Tuhan, kerana kita akan menikmati kebaikan Allah setiap hari secara free of charge, percuma. Tidak perlu bayar 1 sen pun. Yang pasti Tuhan pula yang memberikan kita berkat. Kita bukan saja tidak perlu membayar, tetapi Tuhan pula, Yesus pula yang sentiasa memberikan kita berkat setiap hari. Berkatnya sentiasa baru setiap hari. Nah, saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, Yesus berjanji, apabila Dia berjanji, Dia tidak akan mungkir pada janjinya. Kerana Allah itu setia. Allah itu tidak berubah adanya. Allah itu tidak akan pernah diubah, berubah, atau terpengaruh dengan mana-mana keadaan. Sedangkan kita manusia, selalu apabila kita berjanji, kita akan dipengaruhi dengan banyak perkara. Sehingga janji kita itu selalu susah sangat untuk ditepati. Tetapi bila Yesus berjanji, dengarkan dengan baik, bila Yesus berjanji, Dia berjanji tepat. Dia berjanji ya. Dia berjanji pasti. Dia berjanji tidak akan pernah tidak. Tetapi apabila Yesus berjanji, Dia akan tepati itu selama-lamanya. Haleluya, saudara yang kasih dalam nama Yesus. Dengan itu kita gembira. Kita perlu bersyukur. Puji Tuhan. Haleluya. Gembiralah setiap hari. Tidak perlu risau. Memang ada masanya kita takut, kita risau dan sebagainya. Tetapi firman Tuhan berkata, siapakah yang dapat mengalahkan? Di dalam 1 Yohanes pasal yang kelima mengatakan begini, siapakah yang dapat mengalahkan dunia? Tanda tanya. Dan selepas itu jawabannya, mereka yang dapat mengalahkan dunia adalah mereka yang percaya bahwa Yesus itu anak Allah. Haleluya, mudah sungguh. Untuk kita dapat mengalahkan dunia ini, kita hanya perlu syaratnya, percayalah kepada Tuhan Yesus Kristus. Serahkan kepercayaanmu, keyakinanmu, imanmu, pengharapanmu kepada Yesus dan engkau akan menang. Haleluya. Mudah sekali. Saudara yang dikasihi dalam nama Yesus, siapakah yang dapat mengalahkan kita apabila Allah bersama-sama dengan kita? Apabila Allah berdiri di pihak kita, apabila Allah berada di dalam posisi menentang musuh kita, atau di dalam posisi mempertahankan kita, siapakah yang dapat mengalahkan kita? Tidak ada. Kita pasti menang bersama Yesus. Saudara, pergumulan harian kita, pergumulan hidup kita ini selalu tidak akan lebih kuat daripada tubuh kita yang telah diberikan oleh Tuhan ini. Sebab itu ada firman Tuhan mengatakan, apa yang kita lalui, cabaran hidup, pencobaan dan sebagainya, tidak akan melebihi kekuatan kita. Karena itu Rasul Paulus berkata, segala perkara dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan aku kekuatan. Haleluya. Salah satu daripada ayat firman Tuhan yang benar-benar menguatkan kita adalah sebentar tadi kata-kata daripada Rasul Paulus, segala sesuatu dapat kutanggung di dalam Dia yang memberikan aku kekuatan, yaitu Yesus Kristus. Kita semua pun sama. Apabila kita menghadapi pencobaan-cobaan dan sebagainya, cabaran hidup dan sebagainya, jangan risau, kerana Yesus bersama dengan kita, tidak akan boleh kita kalah. Kita pasti menang dan kita pasti akan terus disertai oleh Tuhan Yesus Kristus dari dulu, sekarang, sampai selama-lamanya. Itu janji daripada Tuhan Yesus, bukan janji daripada imam-imam biasa, bukan janji daripada nabi-nabi biasa, bukan janji daripada rasul-rasul dan sebagainya, tetapi ini janji 100% daripada Tuhan Yesus Kristus sebelum Dia naik ke surga. Pada ketika Dia terangkat ke surga, Dia berkata, aku akan menyertai kamu sampai kepada akhir zaman, selama-lamanya. Haleluya. Dengan itu terima kasih kerana menonton.
menonton renungan pada pagi ini. Saya Gembala Rikson Matangan sangat berbahagia dan sangat gembira penuh dengan damai sejahtera dan sukacita karena dapat berkongsi sekali lagi renungan pagi dan renungan hari ini kepada semua jemaat. Saya berdoa untuk semua yang mendengarkan dan menonton kepada renungan ini diberkati, dan kita pastinya akan terus bersama-sama mempertahankan iman kita bersama Yesus Kristus. Tuhan Yesus memberkati. Pastinya Yesus bersama-sama dengan kita sampai selama-lamanya. Sekali lagi daripada saya, Gembala Rikson Matangan mengucapkan Shalom, selamat pagi, selamat hari Isnin kepada semua jemaat dalam PCS Kabatasan dan semua yang menonton video ini. Kita jumpa lagi. Shalom, bye-bye.